Phung kaham jotono no haino haino musugo nuk jotono ani channel o eko tini bo golap nari golap kaham khe kiyok kha tini bo naithok pura pantwi rok nangwi nai tei kaisa golap ang nokno phunukgani pantwi nangwi nai bahai khe wngwi thangkha nai naidi ko gana gana pantwi twi nangwi nai mane sokna naima hai wngo. Omo se ang waisa phuru nokno phunuk phuru hwnkhe bwthai kom se hinkhe aswk to malwng ya kho 4-5 din bai se bwthai kwbangma wngwi thangkha oino bwthai rok haiphano chanai se kwrwi omo dud bahai wngo hinwi ta ang khe chaya ta dara bo chaya chini nogo ama chao haiphano chai maya aswk bahai wngo bwla bahai pura haino buisa phano bahai phai tong mar khe pura aswk bahai marmo. Agi chwrai o hwnkha hinkhe school o pori tong phuru hwnkha hinkhe plane rok phaikha hinkhe oma hanse chirikhogo plane o plane ang twlangni ang twlangni hinwi chirik laio chwng hinkhe tabuk plane lai thangmani ang nokno phunuk rikha haiphano chumui bising hap thangkha nukliya na aswk kaham khe. Mo hwnkha hinkhe daini osti nok ang nokno dai thwimani aphuru phuru phunukjak abo January o thwimani hwnkha hinkhe tabuk hinkhe osti tisajak ta hwnkhe nokno phunuk rikha osti bo. Hinkhe daino hwnkha hinkhe osti nok tin bai se tangwi risu tin pura tin mang full khlai tangwi rikha ta. Bubar kwtal kwtal o hwnkha hinkhe colour se naitongo golap. Omo hwnkha hinkhe golap kuphur jat pura pantwi thainai naithok wngkha khe da nainai baidi norok tamo naithokjak khe pantwi kaham wngjago ang khe pantwi no hwnkhe. Sini ro hwnkha hinkhe khamkha busuk kwrwi jat tongo pura aswk khe mumbai kha pura nai naidi ko haino ayang bai yang bai haino kormo lala khe se hinkhe baksa hinkhe kwthwng ta hinkhe ang khe khamkha rok khe sai manjaya khajago tamo hai khamkha hinkhe khamkha kotor khe to sai mano kangkha haiphano chwngkhe omono busuk kwrwi jat mo khamkha hinkhe omono tokrubui nai bwchwlwi bebak sap khe bwchwlwi khibi nai am pore khe thogorwi nai serwi nai ondro chao ta thok rok bai hinkhe thoga bai khe bwchwlwi se khao hinkhe bwchwlwi khibi rwkha hinkhe khaya wngwi thango ta. Abo hai khe chai mano hinwi nai chwng abo hai khe mang songwi chajago hinkhe nai naidi khamkha bubar rok bo hai naithok naithok khe barwi tongbaio eko hinkhe bwthai rok bo haino munwi tongbaikha chajaya balogwi tongkha bwla chwng hinkhe chakha hinkhe to paithak wngnai. Hinkhe haiphano aswk se chabaiya bwchwlwi chanai bai diba bwchwlwi khibi se bukur bukur simi se chao hinkha hinkhe ba amo khe sini khum jiniya jiniya da hinkha mo pogwi thangkha ang jiniya no hwna yago khe golap. Sini khundru pui phunukmani nokno eko tai phangsa tongkho omo khe kaham ma kwtai hinkha hinkhe tamchini thangbaikha kormoi rok thangbaikha omo hinkha hinkhe kaham ma nungwi tongkho omono bwthai thaikha hinkhe omono se bwchwlwi mana rok sinai chwng. Sing kaglong nari bo jaga aswk rima tonkha. Kalai se thanai khe ang khe ba aswk rima tonkha taro. Khe buduk bo thwi thangbai khe boni. Korok tongo tai thaisa. Bisingo jombo. Mulai sari rijak. Pura achaini swi miya sarmani. Jabra rok khe achaini doi tongbai khe pa. Doko gini gidi. Bera di. Bera ose. Tele thangti ya na. Iyo guli guri tong bwla sa. Guri to guri tongo. Tele kok tiya da. Tele kok tiya na. Gang fire fire tong tiru. Kok sim koto koto he da. Fire fire kok bole matiya. Oi, fire wngkha. Kwlaikha. Joto nosto khlaikha ano. Police o silai hai da. Doro. Nahai chusu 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 wngkhuna. Tele kol rok tiya si. Bwsa tele kiri jaga no. Godoni mano khe. Hello, dibar kaham jotono no tabuk twi tugui phaio ang tini amswk satok tongthaiya ang voice over ma rwmani karon wngkha hinkhe para o mwtai kaimani yang bo yang bo bebak no gan tamjak yang bazar ni bo khwna horo yang ni bo khwna horo wngkha hinkhe abono gan pura haino market rwi tong bwla hinkhe voice over rwnani time se maya ang bo tabuk tamni hinkhe sarik jora twi borok pura hor jora twi se rwi tongo gan mang rwi tong ta. Hwnkhe gan kis kis wng tongmani bagwi voice over rok rimaya hwnkhe video khai phuru bo kok saimaya wngwi thango ta. Game ni bagwi no voice over rimaya wngwi tongo hwnkhe tabuk satung aswk tongthai ba tini sal megla watwi wana naima hai wngwi tongo miya hor to watwi bai paijak hwnkhe sal bahai tini phunugwi rwano eko nai naidi nokha kosom si. Pura chumui budol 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 wng tong phungni simi norok nukha na. Saimaya mo tini bo nahai hai uda waja jak nani horo rok watwi rok kisa misa swk. Emni aswk to bangya watwi wa phano kisa kisa se wngo. Khe miya kisa watwi wajak nokholai sijak nuk ta watwi wa phuru ang saimanya. Hwnkhe omo tabuk ang blouse ri rohorgana blouse malik no blouse kwchak sobrwmani o sani banta hinwi abono rohorna nai tongo.